Voilà son nouveau bruit. J'ai augmenté le ralenti. Le moteur tremble et puis il y a un bruit de pac. Accélère un peu, on va voir. Pas trop fort, un peu. Encore. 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 Enlève ton pied dessus. Bon, j'avais augmenté le ralenti. Quand le ralenti diminue, c'est pas ennuyeux. Accélère encore. Accélère bien.